Вӗҫленнӗпе пӗрех, эппин, иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Пӗр миллионах мар та, анчах ҫавна ҫывӑх 955 000 тонна тӗш-тырӑ. Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пуҫтарса пӗтернӗ. Республикӑри чи пысӑк тухӑҫ 1992 ҫулта пухса илнӗ пулнӑ. 1 миллион тоннӑран кӑшт нумайрах. Кӑҫал чи пысӑк кӑтартӑва ҫитеймен пулин те ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30% нумайрах. Эрнекун Чӑваш Енри ҫӗр ҫыннисем уява пуҫтарӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна Шупашкарти пӑр керменӗнче ирттерчӗҫ. Кӑҫал чӑнах та мухтанмалӑх сӑлтавӗ пур ял ӗҫченӗн. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен тухӑҫлӑхӗ чылай ӳснӗ. Пӗр гектартан 33 центнер илнӗ. Тырӑ пуҫтарассипе чи малта Елчӗк районӗ пырать. Кунта 87 000 тонна тырӑ тӗшӗленӗ. Вӗсем хыҫҫӑн Ҫӗрпӳсемпе Канашсем. Виҫӗ район пӗрле пуҫтарнӑ тухӑҫ республикӑра туса илнӗ тӗш тырӑн 25% пулать. Хисеплӗ ятсем, хаклӑ парнесем, тав сӑмахӗсем. Ҫӗр ҫынни вӗсене яланах тивӗҫлӗ. Республикӑри уйсенче ытти ӗҫ-пуҫ та вӗҫленсе пырать. Ҫӗрулми 430 000 тонна пухса кӗртнӗ. 150 000 тонна пахча ҫимӗҫ туса илме тӗллевлеҫҫӗ. Вӗсенчен 20 000 тоннине хӗллехи теплицӑсенче пуҫтарӗҫ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен уявӗ тӗлне юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта тата 11 гектар теплица хута кайрӗ. Чӑваш Ен ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫе хамӑр республика валли ҫителӗклӗ туса илме пуҫлӗ. Паянхи кун тумалли чи пысӑк ӗҫсем купӑста касасси, куккуруспа хӗвелҫаврӑнӑш пуҫтарса илесси. Ӗҫне кура хисепӗ те. Вӗсем пӗтӗм чунтан, чӗререн тӑван ҫӗре юратакансем, республика аталанӑвӗпе ырлӑхӗшӗн вӑй-халне шеллемесӗр тӑрӑшакансем. Вӗсен пысӑк йышне эрнекун правительство ҫуртӗнче патшалӑх шайӗнче чысларӗҫ. Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ял-хулана тата хӑйсен ӗҫне юратакансем. Ял хуҫалӑхра ӗҫлекенсем кӑҫалхи ҫулталӑка лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ те ял хуҫалӑх тытӑмне аталанма хушма майсем парать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх тӗревӗсем хушӑнса пырассине палӑртрӗ. Вӗсем ял тӑрӑхӗнче услам ӗҫне туса пыма ҫӗнӗ майсем парӗҫ. Агропромышленность тытӑмӗнче вӑй хуракан кашни ҫын яваплӑха туйса ӗҫленипе пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултаратпӑр та, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Ҫак хастарсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Хисеплӗ ята, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар, ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Ку ӗҫе вырнаҫнӑ ӗнтӗ 2003 ҫулта. Ветеринарный фельдшером. Ӗҫлеме пуҫланӑ ветеринарный фельдшером. Питӗ килӗшет тенӗ пек ун чухне хуҫалӑх выльӑхӗсем ун пекех нумаях марччӗ. Виҫҫӗ ытларах тӑратчӗ. Халь уже пирӗн паянхи куна 400 пуҫ сывӑнаканни. Общее поголовье 850 в среднем тӑрать ӗнтӗ. Хӗрлӗ Чутайсем те выльӑх-чӗрлӗх пӑхас ӗҫре хастар. Кулленех производство шайне ӳстерес тесе вӑй хурать кашни ӗҫчен. 97 ҫултанпах доярка ӗҫӗнче ӗҫлетӗп. Пирӗн хуҫалӑх аталаннӑҫемӗн аталансах пырать, ӗҫ килӗшет мана. Малалла та ҫавнашкалах хуҫалӑхра ӗҫлесе пырасчӗ. Тӑван ҫӗршыв тӗрекӗ кашни ҫынран килет. Чӑваш ҫӗрне чунтан юратсан, хӑйӗн ӗҫне кӑмӑлласа, яваплӑха туйса пурнӑҫласан республика хӑвачӗ те ӳссе пырӗ. Паянхи тӗлпулӑва килнисем ҫине-ҫинех каларӗҫ ҫак шухӑша. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗ умӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев агропромышленность тытӑмӗн хисеплӗ ветеранӗсемпе тӗл пулчӗ. Ял тӑрӑхӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Тӗлпулуран манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская та пулчӗ. Республикӑри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗ 2012 ҫулта йӗркеленнӗ. Паян ун уйрӑмӗсем кашни районтах пур. Ҫак тапхӑрта кунта тӑракан хастарсем хӑйсен тӑрӑшулӑхӗпе тата пуҫарулӑхӗпе палӑрма ӗлкӗрнӗ. Паян аксакалсене ял пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ чылай ыйту канӑҫ памасть. Пирӗн пурте пӗр шухӑш. Мӗнле малалла ял хуҫалӑхне аталантарасси, ялта пурӑнакан халӑха лайӑхрах условисем туса парасси, ялти ҫамрӑксене тӗрӗс-тӗкел воспитани парса ӳстерсе, вӗсене ӗҫ тупса парса, ӗҫ тупса парса чӑвашлӑха малалла ярасси пирки. Агропромышленность комплексӗн ҫивӗч ыйтӑвӗ кадрсем ҫитменни. Ҫамрӑк специалистсене илӗртес тесен тивӗҫлӗ ӗҫ укҫипе тата пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтермелле. Калӑпӑр, ялсенче пушӑ ларакан ҫуртсем чылай. Вӗсене ялта ӗҫлес тӗллевлисене парсан та япӑх пулмӗ, палӑртрӗҫ шурсухалсем. Усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси аксакалсен шухӑшӗпе район пуҫлӑхӗн пӗрремӗш тивӗҫӗ пулмалла. Студентсемпе шкул ачисене кӗркуннехи-ҫуллахи тапхӑрта хирсенчи ӗҫсене явӑҫтарни те ырӑ витӗм кӳрессе асӑнчӗҫ. Тӗлпулӑва пуҫтарӑннисене вӑрмансене, ҫӑлкуҫсемпе шыв-шур. Кил-ҫуртсене пӑхса тӑманни те паян канӑҫ памасть. Олег Николаев кашни сӗнӗве шута илессе палӑртрӗ. Ҫитес вӑхӑтра республикӑра муниципалитетсенче общество канашӗсем йӗркелетпӗр терӗ. Унта агропромышленность комплексӗн ветеранӗсем хутшӑнса район аталанӑвне витӗм кӳме пултарӗҫ. Ҫак кунсенче тумалли чи пысӑк ӗҫсенчен пӗри купӑста касасси терӗмӗр. Ӑна пысӑк хуҫалӑхсем те, фермерсем те, уйрӑм ҫынсем те кал-кал ҫитӗнтереҫҫӗ халь. Купӑста тухӑҫӗпе савӑнтартӑр тесен ӳркенмелле мар кӑна, палӑртать Куславкка районӗнчи Ольга Плотникова. 40 сотӑйран 6 трактор урапи купӑста пулчӗ. Пӗрне сутса ятӑмӑр, ыттисене паян-ыран килте илмелле, пӗлтерет Аслӑ Кустарта пурӑнакан Ольга Плотникова. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех трактористра ӗҫленӗскер паян та 60 урлӑ. Кашнине пӑхмасӑрах купӑста лартса ҫитӗнтерет. Малтанах хӗрлӗ купӑста пулсан юлашки ҫулсенче Круктайзер сорт ҫеҫ ҫитӗнтеретпӗр тет. Вӑтамран купӑста пуҫӗсем 5 килогрампа танлашаҫҫӗ. Чи пахи хӗл каҫичченех лайӑх упранаҫҫӗ. Тухӑҫӗ пысӑк, лайӑх пулчӗ. Купӑстасем ӑнса пулчӗ вӑл. Йышпа пуҫтартӑмӑр ӗнер. Арҫынсене тупрӑм ялтан та. Кӳршӗ ачисем, мӗнсем пӗрле пуҫтарса пӗтертӗмӗр. Выходнойра ачасемпе пӗрле касрӑмӑр. Халь вӗсемпе ӗнер пуҫтарса пӗтертӗмӗр. Ҫанталӑкӗ лайӑх пулчӗ. Ачасен интересӗпе вӗсем лартас, тӑвас теҫҫӗ, вӗсем килеҫҫӗ. Степа ытларах сухалать, кӗрӳсем те сухалаҫ тӑваҫ. Сутма уйра лартса тӑваҫҫӗ, килӗнче вара хӑйсем валли купӑстан ытти тӗсӗсене ҫитӗнтереҫҫӗ. Кунта брокколи те, чечеклӗ купӑста та пур вӗсен. Чечеклӗ купӑстан те цветной. Кӑҫал тухӑҫӗ питӗ лайӑхах мар. Дачницӑн питӗ лайӑх пулчӗ. А ку кун тухӑҫӗ лайӑхах мар. Вон тин ҫитӗнеҫҫӗ вӗсем. Те питӗ поздний пулчӗ вӑрри. Калчине таҫтан кӳрсе килмеҫҫӗ, кунтах пахчари теплицӑра ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫапла вӑрӑран пуҫласа шултра пуҫсем пуличченех пӑхса тӑраҫҫӗ. Ҫултан ҫул ытларах тухӑҫ илессе шанаҫҫӗ. Республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртеҫҫӗ. 2020 ҫулта бюджетӑн тупӑш пайӗ 8 миллиард та 200 миллион тенкӗ яхӑн хулӑмланать. Тӑкаксем те ҫавӑн чухлӗ ӳсеҫҫӗ. Ҫапла пулмасӑр, укҫа вӑл енчӗкре выртмалла мар, унӑн ӗҫлес пулать. Хыснари нухрата ӑҫта тата мӗн чухлӗ усӑ курассине эрнекун правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Коронавирус чирӗ республика бюджетне те улшӑнусем кӗртме хистет. Кӑҫал налук пуҫтарасси малтан палӑртнинчен те, пӗлтӗрхинчен те сахалрах. Ҫав вӑхӑтрах федераци бюджетӗнчен килекен пай ӳснӗ. Калӑпӑр, коронавируспа кӗрешме ятарласа 9 миллиард тенкӗ ытла панӑ. Ҫак улшӑнусене министрсен кабинечӗ тин пӑхса тухрӗ пулин те укҫа-тенкӗн пысӑк пайӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Укҫа-тенкӗ шар куракан ҫынсем, сиплев учрежденийӗсем тата тӑкак тӳсекен бизнес патне вӑхӑтра ҫитерес тӗллевпе Раҫҫей правительстви ҫапла ирӗк панӑ. Укҫа региона ҫитсенех унпа тӗллевлӗ усӑ курмалла. Ҫавӑн пекех республика хӑй тупӑшӗнчен коронавируспа кӗрешме 1 миллиард ҫурӑ уйӑрнӑ. Ытларах пайне медицина оборудованийӗ, эмелсемпе дезинфекци хатӗрӗсем, рециркуляторсем туянма тӑкакланӑ. Социаллӑ учрежденисенче ӗҫлекенсене хушма тӳлевпе тивӗҫтернӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей правительствинчи Чӑваш Ен кураторӗ Денис Мантуров пулӑшнипе алвиҫӗ васкавлӑ пулӑшу машини килмеллине каларӗ. Ку питӗ пысӑк пулӑшу пулнине палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ларура Чӑваш Республикин медицина страхлав фончӗн бюджетне те улшӑнусем кӗртрӗҫ. Хушма 565 миллион тенке Раҫҫей правительствин резерв фондӗнчен уйӑрнӑ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев. Пурнӑҫри канӑҫ паман ыйтусене вырӑнта татса параймасан ҫынсем республика ертӳлӗхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ҫак эрнере тӗрлӗ хулапа ялта пурӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑнчӗ. Аркадий Гаврилов Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнать. Унти халӑха тахҫантанпах кӑвак ҫулӑм ыйтӑвӗ канӑҫ паман. Тинех лав вырӑнтан хускалчӗ, тет ял ҫыннисен ячӗпе Шупашкара килнӗскер. Мӗншӗн тесен Олег Николаев хуравӗ чӑнах та шанӑҫ парать. Газ парассинче малашлӑхли вӑхӑтра питӗ тачӑ йӗркелесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Тачӑ ку чӑн малтанах Газпромпа пӗрле ӗҫлесе. Мӗншӗн тесен эпир вӗсемпе нумаях пулмасть тем ҫеҫ туса ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш Александр Борисович Миллерпа эпир ҫитес 5 ҫуллӑха пӗрле ӗҫлесси пирки соглашение алӑ пусрӑмӑр. Унта тӗрлӗ енлӗ объектсене палӑртса хутӑмӑр. Пурнӑҫа кӗртсе пыма. Унсӑр пуҫне вӗсен пӗр подразделени пур, Межрегионгаз текенни. Вӑл как раз ҫав организаци, Газпромӑн организацийӗ, вӑл пӗтӗм регионсене, ҫав шутра Чӑваш Республикине те газ ҫитерсе парасси пирки ӗҫлесе пырать. Ҫапла ҫитес вӑхӑтра Хуракассинче ҫеҫ мар, халиччен газ пулман ытти ялсене те кӑвак ҫулӑм ҫитӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Тамара Куклина Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ ҫӳллӗ ҫуртра хваттерлӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Пая кӗрсе хваттер туяннӑ, анчах та ӗҫ-пуҫ чарӑнса ларнӑ. Иккӗмӗш ҫул судсем тӑрӑх ҫӳресе хӑшкӑлтӑмӑр, тет вӑл. Строительство ӗҫӗсемшӗн яваплӑ Старко фирма вара панкрута тухнӑ. Чӑваш Ен правительстви пая кӗрсе хваттер илес тесе улталаннӑ ҫынсен ыйтӑвӗсене тӑтӑшах пӑхса тӑрать. Олег Николаев асӑннӑ ҫурта ҫӗклес енӗпе те тимлет. Пӗр ҫитес ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнче ыйту татӑлӗ терӗ. Етӗрнери Владимир Василов Илле тӑвӗ салинчен ҫитнӗ. Симӗс урамӗнче ҫул ҫукки канӑҫ памасть ӑна. Олег Николаев кунти ҫул тӑвассине плана кӗртсе хӑварнине палӑртрӗ. Вӑл ҫеҫ те мар, Сӑр хӗррипе иртекен хӳтӗлев чикки пулнӑ вырӑна та хӑтлӑх кӗртессине каларӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнче пулнӑ 7 ҫынран кашниех тӑван тӑрӑхне ырӑ хыпарпа таврӑнма пултарчӗ. Цифра меслечӗсене кирек епле тытӑмра та ӑнӑҫлӑ усӑ курма пулать. Калӑпӑр, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессинче те пысӑк пулӑшу пама пултараҫҫӗ вӗсем. Анчах та вӗсене майне пӗлсе пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ Олег Николаевпа Раҫҫейри квалификацисене аталантаракан агентство пуҫлӑхӗ Александр Лейбович. Чӑваш Ен вӑтам пӗлӳ шайӗнче професси паракан тытӑмра цифра мелӗсене ӗҫе кӗртессинипе ҫӗршыври чи лайӑх тӗслӗхсене шута илӗ. Ку енӗпе виҫӗ енлӗ килӗшӳ те алӑ пусрӗҫ. Асӑннӑ проекта республика правительстви, квалификацисен аталанӑвӗн агентстви тата Чӑваш Енри суту-илӳпе промышленность палати пӗрле пурнӑҫа кӗртсе пырӗҫ. Тӗпрен илсен сӑмах вӑтам пӗлӳ илекенсене вӗреннӗ тапхӑрта тата ӗҫе вырнаҫас тенӗ чухне пур енлӗн пулӑшасси пирки пырать. Кунта цифра технологийӗсем шӑпах вырӑнлӑ пулӗҫ. Александр Лейбович ҫӗнӗ меслетсене ҫамрӑксене професси суйлама та пулӑшасса каларӗ. Ятарлӑ цифра платформинче паян тата ҫитес вӑхӑтра халӑх хуҫалӑхӗнче кирлӗ специальноҫсем пирки туллин пӗлме май пулӗ. Олег Николаев ҫамрӑк кадрсем хатӗрлесси правительство шайӗнче ыйту пулнине палӑртрӗ. Виҫӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пусни вара ку ӗҫе тата та тӗплӗрех тума пулӑшса пырӗ. Услам ӗҫне пуҫарса ярасси, ӑна ертсе пырасси пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫӗршыв экономикинче усламҫӑсен тӳпи пӗлтерӗшӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Патшалӑх та хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшать. Манӑн услам центр специалисчӗсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерес, ӗҫлекен усламҫӑсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пыраҫҫӗ. Хальхинче центр пайташӗсем Комсомольски тата Елчӗк районӗнчи хастарсемпе тӗл пулчӗҫ. Каҫалпа Пӑла тӑрӑхӗнчен Маргарита Мельникова хыпарлать. Услам ӗҫне пуҫарса ярас килет, анчах та мӗнрен пуҫламалла? Ҫирӗп тӑракан услам ӗҫӗн тупӑшӗ ытларах пултӑр тесен мӗн тумалла? Ял тӑрӑхӗнче те услам ӗҫне йӗркелесе ертсе пырас тесен чылай вӑрттӑнлӑха пӗлмелле. Шӑпах манӑн услам центр йӗркеленӗ черетлӗ форумра ҫамрӑксем услам ӗҫӗн никӗсӗпе паллашрӗҫ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑракан хастарсем вара патшалӑх тивӗҫтерекен хушма тӗрев пирки тата ытти усӑллӑ хыпара ӑша хыврӗҫ. Эпӗ 97-мӗш ҫултанпа ӗҫлетӗп. Ятарлӑ предприниматель темелле ӗнтӗ. Ҫавӑн пек унтанпа питӗ нумай, калӑпӑр, строить тунӑ. Мӗнле калас, манӑн автозапчасти енӗпе ӗҫлетпӗр эпир, сутатпӑр и автосервис. Ну, каламалла, паян килнӗ калаҫура ӗнтӗ, конечно, вӗсен усӑллӑ япаласем пур, но паяна ҫитиччен, чӑнах та каласассӑн, эпӗ хам лично, конечно, вӗсемпе усӑ курса курман паянхи кунччен. Капла кредитсем илнӗ, конечно, банксенчен, а так мой бизнес тата мӗскер унта, вӗсемпе, конечно, усӑ курса курман. Каҫал тӑрӑхӗнче центр тивӗҫтерекен тӗревпе ӑнӑҫлӑ усӑ куракансем пур. Тӗслӗхрен, Хайртдиновсем сӗт-ҫупа ӗҫлеҫҫӗ. Фермер хуҫалӑхӗнче кун каҫа 300 тонна яхӑн сӗтрен тӗрлӗ ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Предприяти тавара вырӑнти пӗчӗк лавккасенче сутнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар. Пысӑк лавккасен сентрисем ҫине те ҫитес вӑхӑтра хӑйсен юр-варне илсе ҫитерес тӗллевлӗ. Грант пулӑшӑвӗ шӑпах та производство шайне ӳстерме, ҫӗнӗ оборудовани туянма, хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме май панӑ та. Елчӗк тӑрӑхӗнче те услам ӗҫӗ аталанать. Пирӗн районта 426 индивидуаллӑ предприниматель шутланса тӑрать. Ытларах вӗсем аслӑ ӑрури ҫынсем шутланаҫҫӗ. Ҫамрӑк предпринимательсем, ҫамрӑк предприниматель пулас текен ҫынсем пирӗн районта сахалтарах. Ҫакӑн пек тӗлпулусем туса ирттерни маншӑн питӗ усӑллӑ тесе шутлатӑп эпӗ. Вӑл ҫак ҫамрӑксемшӗн усӑллӑ. Усламҫӑсем харпӑр хӑй валли тупӑш тунипе пӗрлех пиншер ҫынна ӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Республика тата районсемпе хуласен хыснине налуксем тӳлеҫҫӗ. Манӑн услам центр вара вӗсене аталанма пулӑшса пырать. Шупашкарта кӑна мар, вырӑна ҫитсе тӗлпулусем йӗркелет. Чӑваш Енри инвестици программи туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн республикӑра кӑҫал 3 ача сачӗ, 2 шкул, 5 фельдшерпа акушер пункчӗ, Шупашкарти хоккей центрӗ хута янӑ. Элӗк районӗнчи Юнтапа, Ҫӗнӗ Юнтапа, Шупашкар районӗнчи Мӑнал ялӗсенче пурӑнакансене те шывпа тивӗҫтернӗ. Вӑрнар районӗнчи Нурӑс ялӗнчи кӑвак ҫулӑм котельнине те инвестици программи пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тата 3 ялти культура ҫурчӗ, 2 футбол лапамӗ, 3 стадион, Элӗк салинчи бассейн, Улатӑр районӗнчи Кире поселокӗнче сывлӑх центрӗ тата ыттисем те ӗҫлесе каймалла. 2020 ҫулта пӗтӗмпе 97 объект ҫӗклеме е ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенчен 70-шӗ вӗрҫӗннисем. Ҫак тӗллевпе республика хыснинчен 5 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Больница, шкул, спорт комплексӗ ҫак объектсемпе куллен ҫӗр-ҫӗр ҫын усӑ курать. Ҫавӑнпа та кун пек пӗлтерӗшлӗ вырӑнсенчен юсава та кӗске хушӑра тумалла. Анчах тепӗр чухне строительство компанийӗсен явапсӑрлӑхне пула ҫынсем шар кураҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Йӗпреҫ тата Вӑрнар районӗсенче пулнӑ май шӑпах вӑхӑтра юсав вӗҫлеймен объектсене ҫитрӗ. Ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Йӗпреҫри тӗп больницӑна 1971 ҫулта хута янӑ. Кунти тухтӑрсем 21 пин яхӑн ҫынна пӑхса тӑраҫҫӗ. Сыватмӑш ҫур ӗмӗре ҫывхарать пулин те тӗплӗ юсав кунта пӗрре те ирттермен. Сывлӑх ҫурчӗ пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫынсене йышӑнма пуҫламалла пулнӑ. Анчах та юсав ӗҫӗсене авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче кӑна вӗҫленӗ. Йышӑну комиссийӗ тӗрӗслеме килсен те сыватмӑшра чылай ҫитменлӗх тупса палӑртнӑ. Вӗсене пӗтерме уйӑх вӑхӑт панӑ. Халӗ больницӑра алӑксене улӑштарнӑ, эрешлӗ чӳречесем вырнаҫтарнӑ, ҫӗнӗ урай сарнӑ, шыв, канализаци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, шалти ӗҫсене пӗтӗмпех вӗҫленӗ. Ҫитес вӑхӑтра сыватмӑша ҫӗнӗ сӗтел-пуканпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен поликлиника тулли ӗҫлесе каймалла. Сыватмӑшра ӗҫсем вӗҫленнӗ пулсан, Патвар физкультурӑпа спорт комплексӗнче ӗҫсем чарӑнса ларнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Больницӑпа спорт комплексне пӗр пӗрлешӳ юсать. Кунта юсав пӗлтӗрех пуҫланнӑ, 4 уйӑхра вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах та тунӑ ӗҫсене те тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫламан. Сӑмахран, ишмелли бассейна плитка ҫыпӑҫтарсан вӑл юхма пуҫланӑ. Спортзалта тин сарнӑ урай та ҫурӑлса пӗтнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шалти ӗҫсен министерствине заявлени ҫырмаллине каларӗ. Йӗркене пӑсни, ӗҫе тимсӗр пурнӑҫлани ҫакна тума хистет, терӗ Олег Николаев. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Вӑрнарти пӗрремӗш шкула ҫитрӗ. Кунти шкул ачисем 2 уйӑха яхӑн дистанци мелӗпе вӗреннӗ хыҫҫӑн тинех парта хушшине ларчӗҫ. Ачасем шкула ҫӳременнин сӑлтавӗ те юсава вӑхӑтра вӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Конечно, вӗсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Вӗсен пӗр-пӗринпе калаҫас килет, тӗл пулас килет, учительсене те курас килекен пулнӑ. 2 сменӑпа вӗренетпӗр эпир. Ҫав ковид сарӑлнӑ май пирӗн рекомендаци пулнӑ кӗме те. Кашни класс хӑйӗн вӑхӑчӗпе, хӑйӗн алӑкӗпе кӗрет. Олег Николаев хальхинче тунӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Юсав кунта кӑҫаллӑха вӗҫленнӗ. Ҫитес ҫул шкул картишне илемлетӗҫ, путвала шыв кӗнӗрен унӑн сӑлтавне тупса кирлӗ юсав ӗҫӗсем ирттерӗҫ. Малашне социаллӑ объектсенче юсав палӑртнӑ чухне мӗнпур ӗҫе пӗр харӑс тумаллине каларӗ. Енчен те шкул е пульница капиталлӑ енлӗ юсанать пулсассӑн, паллах, унӑн йӗри-тавра территорийӗ те йӗркеллӗ пулмалла. Ҫак енӗпе пирӗн паянхи кун нумай программӑсем пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе ман шутпа комплекслӑ туса пыма пулать. Кӑҫалхи пирӗн практика ҫак ӗҫе ҫавӑн пек тума май пурри, ҫак ӗҫ ҫынсене валли усӑллӑ пулма пултарнине уже кӑтартса та пачӗ ӗнтӗ тесе каламалла. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисен шучӗ кунран-кун ӳссе пырать. Талӑксерен 50 ытла ҫынра коронавирус тупаҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара чир пуҫланнӑранпа 9438 ҫынна лартнӑ ҫак диагноза. 7860 ҫак чиртен сывалнӑ, 124 ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кусем эрнекунхи шут хисепсем. Чӑваш Енри кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче республикӑри лару-тӑру ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран лайӑхрах пулнине палӑртрӗҫ. Анчах лӑпланма сӑлтав ҫук. Урамра, транспортра, халӑх пухӑнакан ытти вырӑнсенче сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалла. Тӗрӗслекен ушкӑнсен вара ӗҫне вӑйлатмалла. Сыватмӑшсенче чирлисем валли хушма вырӑнсем хатӗрлемелле. Республикӑри васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больници ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунчченех кӑшӑллӑ вируслисене йышӑнать. Ҫак тапхӑрта кунта 6 000 ытла ҫын пулӑшу ыйтса килнӗ. Ҫав шутра коронавируспа чирлекенсем те, тӗрӗсленме килекенсем те. Кӑшӑллӑ вирус ертнисем урӑх чирпе те аптӑрама пултараҫҫӗ-ҫке. Кун пеккисене вара шӑпах унта яраҫҫӗ. Пневмонипе е коронавируспа пӗрлех ытти чирпе аптракансене операци кирлӗ пулсан васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин тухтӑрсем экстраковидлӑ пациентсем теҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пеккисене хирурги корпусӗнче пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ те. Кунне ултӑ операци таран туса ирттереҫҫӗ. Сыватмӑшра йӗркеленӗ хӗрлӗ зонӑра икҫӗре яхӑн медицина ӗҫченӗ тӑрӑшать. Вӗсем кунсеренех ӳте сывлаттарман ҫи-пуҫ тӑхӑнса сехечӗ-сехечӗпе ӑна хывмасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑскерсем ҫак тапхӑрта кӑшӑллӑ вируспа кӗрешес ӗҫре пуян опыт пухнӑ. тухнӑ. Малтанах питӗ йывӑрччӗ, халӗ хӑнӑхрӑмӑр теҫҫӗ вӗсем. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпиталӗнчи тухтӑрсем те ылмашӑнса талӑкӗпех кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене сыватаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта инфекци ернӗ 176 ҫын сипленет. Чирлекенсен йышӗнче аслӑ ӳсӗмрисем те чылай. Хирурги уйрӑмӗн медицина сестри Алена Евграфова хӗрлӗ зонӑра вӑй хурать. Чирлисене пулӑшу парасси пирӗн тивӗҫ. Вӗсем сывалнине курсан вара кӑмӑл-туйӑм ҫӗкленет тет вӑл. Йывӑр, конечно, костюмӗсемпе ӗҫлеме, но тӑрӑшатпӑр. Сакӑршар сехет кӗретпӗр ӗҫлеме сменӑна. Йывӑрлансах пыраҫҫӗ чирлекенсем. Халь тата йывӑртарах чирлекенсем килме пуҫларӗҫ. Питӗ йывӑр. Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, пулӑшу вӑхӑтра паратпӑр. Юлашки вӑхӑтра икӗ сменӑпа ӗҫлеме те тивет-мӗн. Халь ҫамрӑксем нумай киле пуҫларӗҫ да. Чирӗсем ҫавсем пек, сахӑрӑн диабет, чӗре чирӗсемпе. Васкавлӑ пулӑшу хӑвӑрт ӗҫлесси сыватмӑшсене автомобильсемпе тивӗҫтернинчен те нумай килет. Иртнӗ кун республикӑна тата 16 машина килсе ҫитрӗ. Вӗсен укҫисене Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Шупашкар районӗн васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем илчӗҫ. Пире ҫак машинсене панӑшӑн питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн кивӗ машинсем кивелчӗҫ. И ҫавӑнпа та ку ҫӗнӗ машинсемпе пирӗн ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑллӑ пулать. Ҫӗрпӳре иртнӗ уявра васкавлӑ пулӑшу машинин палӑкне те уҫрӗҫ. Хулари васкавлӑ пулӑшу подстанцийӗн картишӗнче вырӑн тупрӗ вӑл. Палӑка Ҫӗрпӳре ӗҫлесе юсанмалли 9-мӗш колонире ларакансем ӑсталанӑ. Юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу машинисен паркӗ самаях ҫӗнелнӗ. Иртнӗ 5 ҫулта республикӑра 219 ҫӗнӗ автомашина туяннӑ. Вӗсенчен вӑтӑрӑшне кӑҫал Раҫҫей правительстви хушӑвӗпе уйӑрса панӑ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Юрий Марков. Чирлекенсен йышӗ ӳссе пынине кура вӗсене йышӑнакан больницӑсен шучӗ те йышланать. Шупашкарти 2-мӗш больницӑри ӗҫ-пуҫпа Надежда Яковлева паллаштарать. Шупашкарти 2-мӗш хула больници ковидлисене эрне каялла йышӑнма пуҫланӑ. Кунта вӗсем валли 135 вырӑн уйӑрнӑ. Вӗсенчен 6-шӗ реанимацире. Пурне те ӳпкене сывлаттармалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ольга Бусова кардиолог йывӑр вӑхӑтра ӗҫтешӗсене пулӑшас тӗллевпе хӗрлӗ зонӑна кӗнӗ. Больница ҫуркунне те кӑшӑллӑ вируслисемпе ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та медицина ӗҫченӗсем ятарлӑ вӗренӳ хыҫҫӑн опыт пухма ӗлкӗрнӗ тет вӑл. Чирлӗ ҫынсене сыватас шухӑш, хӑвӑртрах ура ҫине тӑратас килет. Вӗсем питӗ йывӑр выртнӑ чухне хамӑра та япӑх туятпӑр ӗнтӗ. Вӗсем майӗпен сывалнӑ ҫемӗн хамӑр та савӑнатпӑр вӗсемшӗн. Чир сарӑлни халӑха хӑратать. Ку йӗркеллӗ пулӑм, ӑнлантарать республикӑри тӗп психолог Оксана Рындина. Шикленни пире хамӑра хӳтӗлеме, яваплӑ пулма хистет. Анчах ытлашши вӗчӗрхенни шухӑшсӑр утӑмсем патне илсе ҫитерме пултарать. Шӑпах ҫакӑн пеккисем чир паллисем пулсанах стационара хума ыйтаҫҫӗ. Унта чире ҫаклатма ҫав тери ансат пулни пирки шухӑшламаҫҫӗ. Ӳпке шыҫҫи 25%-ран пӗчӗкрех пулсан ку ҫӑмӑл форма шутланать. Вӗсене хӑрушлӑх ушкӑнӗнче пулмасан килте сиплеҫҫӗ. Анчах ҫыннӑн чӗре тата эндокрин тытӑмӗн вӑраха кайнӑ чирӗсем усал шыҫӑ пулсан тухтӑрӑн пӗрмай сӑнаса тӑмалла. Вӗсене стационара хураҫҫӗ. Пӗр эрне каялла хулари 2-мӗш больницӑна хунисен хушшинче самай ҫӑмӑлланнисем пур ӗнтӗ. Вӗсене паян-ыран килӗсене ярӗҫ. Самайланса пынӑ ҫемӗн ӗнтӗ эпир уже кӑларма пуҫлатпӑр. Ну, майӗпен халӗ тепӗр хут анализсем сдавать тӑваҫҫӗ, рентген тӑватпӑр ӳпкисене. Вара ҫавӑнпа пӑхса кӑларма юрать-и. Если кӑларас пулсан, вӗсем еще хӑйсен участковый врачӗсем патӗнче тӗрӗсленсе тӑраҫҫӗ. Эпир пандемие пӗтӗмӗшле витӗм кӳме пултараймастпӑр, анчах хамӑра тата ҫывӑх ҫынсене хӳтӗлеме пултаратпӑр. Тухтӑрсем пӗрмай ҫакна асра тытма ыйтаҫҫӗ. Чире ача кӗтекен хӗрарӑмсем те ҫаклатма пултараҫҫӗ. Вӗсем валли республикӑра ятарлӑ сыватмӑш уйӑрнӑ. Кӑшӑллӑ вирус тупсан пур ялпа хулари пулас амӑшне те унта илсе пыраҫҫӗ. Екатерина Федорченко авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче ача ҫуратмалли больницӑна лекнӗ. Ӳт температури пысӑкрах пулнӑран ӑна тӳрех Шупашкарти 1-мӗш клиника больницин 3-мӗш акушер уйрӑмне илсе кайнӑ. Ака уйӑхӗренпе грипп, коронавирус, шӑнса пӑсӑлнине ҫирӗплетекен паллӑллӑ ача кӗтекен хӗрарӑмсене шӑпах кунта йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑм заведующи Эльвира Васильева пӗлтернӗ тӑрӑх, коронавирус диагноз ҫирӗпленнисене уйрӑм алӑкран илсе кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта ятарлӑ шлюзсем, блоксем тума тивнӗ. Ача ҫуратма пуҫланӑ хӗрарӑма ахаль те ансат мар. Грипп е коронавирус паллисем хушӑнсан тата йывӑртарах. Вӑхӑтсӑр ҫӑмӑлланни те сайра мар. Ку уйрӑма ҫуркуннеренпе чир паллиллӗ 850 хӗрарӑм лекнӗ. Вӗсенчен 173-шӗн ковид ҫирӗпленнӗ. Ҫуратма вӑхӑт ҫитменнисем сывалса килӗсене кайнӑ. 68 ача ҫут тӗнчене килнӗ. Анчах вӗсенчен пӗрин те кӑшӑллӑ вирус ҫук. Кӑҫалтанпа пирӗн роддомра 497 ача ҫуралса, вӗсенчен 68 ачи коронавирус чирӗпе чирлекен хӗрарӑмсенчен. Сывӑ хӗрарӑмсене урӑх халӑхпа юнашаран пирӗн коронавирус чирӗпе выртакан хӗрарӑмсем никам никампа та хутӑшмасть. Кашнине уйрӑм пӑхатпӑр, кашнине уйрӑм врач килет, медсестра уйрӑм. Екатерина Федорченко та авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче сывӑ ача ҫуратнӑ. Тухтӑрсем сӗннипе малтанхи кунсенче ывӑлӗ унран уйрӑм тӑнӑ. Коронавирус е грипп паллиллӗ хӗрарӑмсене ача ҫуратакан ҫуртра ҫак чиртен те сиплеме тивет. Паллах, сиплев ытти ҫынсеннинчен кӑшт уйрӑлса тӑрать. Анчах амӑшӗсемпе ачисене гинекологпа педиатрсӑр пуҫне инфекционистсем те пӑхса тӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ чухне сӑмса пит хупламалли хатӗрсемпе, перчеткесемпе усӑ курмаллине тӑтӑшах калаҫҫӗ. Ҫак хушӑва мӗнле пӑхӑннине Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министерствин ӗҫченӗсем, ҫул ҫӳрев инспекторӗсем Шупашкара ытти хула-ялпа ҫыхӑнтаракан маршрутсенче тӗрӗслерӗҫ. Автобус водителӗсен маскӑпа перчетке пулмалла. Пассажирсем кӗмелли салона та дезинфекцилемелле. Кунне 3 хутран кая мар. Ҫакӑн евӗр тӗрӗслевсем кӑҫал тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунччен 50 яхӑн протокол ҫырнӑ. Вӗсенчен 30-шне суда янӑ. Паянхи кун 8 перевозчик тӗлӗшӗпе йышӑнусем пур. Асӑрхаттарса калас килет, халь граждансем маска тӑхӑнса ҫӳремесен 1000-рен пуҫласа 30 000 таран штраф пама пултараҫҫӗ. Индивидуаллӑ предпринимательсем, организацисен тата предприятисен яваплӑхӗ пысӑкрах. Вӗсене 300 000 яхӑн штраф пама пултараҫҫӗ. Водительсен кӑна мар, транспортра пурин те хӳтӗлев хатӗрӗсем пулмалла. Енчен те вӗсем ҫук-тӑк, автобус троллейбуса кӗме юрамасть. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ҫитес юнкун юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пуҫланать. 1941 ҫулхи юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ хӳтӗлев чиккисене. Ҫулталӑка Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче уҫӗҫ. Эпир ӑна вара хамӑр эфирта тӳрремӗнех кӑтартӑпӑр. Ҫав кунах Улатӑр, Пӑрачкав, Етӗрне, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗсенче 1941 ҫулхи пулӑмсене чӗртсе тӑратӗҫ. Ҫитес ҫул Куславкка районӗнчи сӑмахсӑр чикӗ ҫӗклекенсене ятпа пысӑк астӑвӑм комплексӗ ҫӗкленӗ. Хальлӗхе мемориал мӗнле пуласси паллӑ мар-ха. Ӑна Раҫҫей шайӗнче конкурс ирттерсех палӑртӗҫ. Вӑл ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырӗ. Астӑвӑм комплексне 2021 ҫулхи юпа уйӑхӗнче уҫмалла. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен паттӑрлӑхне халалланӑ асӑну комплексӗ Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар ял тӑрӑхӗнче вырнаҫӗ. Ҫак эрнере унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Сӑмах Юлия Адюкова корреспондента. Тунсӑхлӑн сарӑлса выртакан ҫӗр лаптӑкӗ хальлӗхе пушӑ-ха. Анчах ҫитес ҫултан кунта аваллӑха упракан Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене чавма хутшӑннӑ тыл халӑхне халалланӑ вырӑн пулӗ. Вӑл 3 гектар лаптӑк ҫинче вырнаҫӗ. Ҫак мемориал пулать М7 ҫул хӗрринче. Кунта кашни иртсе каякан ҫын, кашни иртсе ҫӳрекен автобус или автомобиль пӑхса иртсе кайма пултарать ҫак мемориал палӑкӗсем ҫине. Ҫак мемориала тума йышӑннӑ республикӑра. Пӗр ҫакӑнта 4-5 участок пирӗн ял ҫыннисен долевой ҫӗрӗсем. Ҫак мемориал пуласса пӗлсессӗнех пирӗн ял ҫыннисем хӑйсен ҫӗрӗсене ял поселенине каялла тавӑрса пама хапӑл турӗҫ. Хӳтӗлев чикки шӑпах вӗсен ялӗ ҫывӑхӗнчен иртнӗ. Хӗрӳ ӗҫ кӗрленӗ вӑхӑтра хӗрарӑмсемпе ачасем те айккинче юлма пултарайман. Вӗсем те алла кӗреҫе тытса ҫамрӑк арсемпе пӗртан вӑй хунӑ. Асаннепе кукама тӗл пулатчӗҫ те вӗсен сӑмахӗнчен пӗрмаях тухмастчӗ вӑл ҫав окоп чавнӑ вӑхӑтсем, ҫанталӑкӗ питӗ сивӗ тесе тӑнатчӗҫ. Алли-урисем пӗрмаях йӗп-йӗпе пулнӑ, ирхине валли ун чухне вутӑ-шанки те хӗсӗкрех пулнӑ. Нуски чӑлхисем те кӑҫачӗсем типме те ӗлкӗреймен, тепӗр кун каллех ӗҫе каймалла пулнӑ. Ҫавӑнпа вӗсем хӑшӗн чухне шӑнса та пӑсӑлнӑ пулнӑ. Александр Прохоровӑн та ашшӗпе амӑшӗ окоп чавнӑ. Ҫывӑх ҫыннисем мӗн тери нушаланса ӗҫленине вӑл лайӑх пӗлет. Мемориал комплексӗ вӗсен историне упраса хӑварса ӑна ҫамрӑк ӑру патне ҫитерме пулӑшасса шанать вӑл. Ҫак участок ҫинче манӑн аннен ҫӗрӗ те пулнӑ, вӑл халь мана передаваться турӗ по наследству. Она память тоже питӗ пысӑк. Ытти ҫынсене, Куснар ҫыннисене, ҫавӑнта хутшӑннӑ ҫынсене питӗ пысӑк память. Ҫамрӑксене вӑл пирӗн ӗлӗкхи ҫынсен паттӑрлӑхне манма памасть. Асӑну комплексне ҫитес ҫулхи чӳк уйӑхӗ тӗлне туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Палӑк кӳлепи мӗнлерех пулассине Раҫҫей шайӗнче конкурс палӑртӗ. Хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа республикӑн ытти районӗсенче те асӑну вырӑнӗсем, палӑксем йӗркелӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ ҫӗрте 150 пин ытла ҫын тӑрӑшнӑ. Унӑн пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 300 ҫухрӑма тӑсӑлнӑ. Ҫак вӑхӑтра тыл ӗҫченӗсем тӳссе ирттернӗ йывӑрлӑха туйма, ӑна куҫ умне кӑларса тӑратма Чӑваш патшалӑх академи юрӑпа ташӑ ансамблӗ «Сӑр чикки асту ан ман» ятпа проект хатӗрлет. Зима. Мороз стоял трескучий, а люди ломом и киркой крушили эти кучи. Они выстроили, построили, смогли. Чӑн пулса иртнине сӑвӑ-юрӑпа, ташӑ урлӑ сӑнарлаҫҫӗ артистсем. Вӗсем хӑйсен кашни сӑмахӗпе, хусканӑвӗпе 1941-мӗш, 1942-мӗш ҫулсенче ахӑр саманана куҫ умне кӑларса тӑратма пулӑшаҫҫӗ. Сивӗ, хаяр хӗл кунӗсенче тылри ҫынсен аллинчен лум, кӗреҫе татӑлмасть. Проекта Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ ҫынсен асаилӗвӗсемпе ҫырӑвӗсене тӗпе хурса йӗркеленӗ. Унӑн тӗллевӗ – халӑхӑн паттӑрла ӗҫне ӗмӗрлӗхе ҫирӗплетсе хӑварасси. Спектакльте чуна кисретекен самантсем чылай. Анне сӑнарӗ виҫесӗр юратупа, чӑтӑмлӑхпа, хӑюлӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫакӑ пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулӑшать. Проекта пӗтӗмӗшле ҫӗре яхӑн ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Ҫак шутра балет ӑстисемпе ташӑҫӑсем, артистсем. Война. Сколько жизней унесла она, по скольким судьбам прошла, оставляя свой страшный кровавый след. «Сӑр чикки», «Асту», «Пӗл», «Ан ман» спектаклӗн премьери ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗнче пулӗ. Эпир те пулма пултаратпӑр. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институчӗн студенчӗсем сывлӑх енчен хавшакрах ачасем валли ятарлӑ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑк артистсем спектакльсем лартаҫҫӗ, ӑсталӑх класӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗрпӳри пӗрремӗш интернат шкула кайса килчӗҫ. Тянут, потянут, а вытянуть не могут. Ку проекта пуҫарса ярас шухӑш культура институтӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Любовь Простован темиҫе ҫул каяллах ҫуралнӑ. 2019 ҫулта вӑл конкурса хутшӑнса 200 пин тенкӗлӗх грант выляса илнӗ. Ку укҫапа спектакльсем лартма кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туяннӑ та. Пирӗн проектӑн тӗллевӗ вӑл ачасен тавракурӑмне, творчествине аталантарасси. Ку проектӑн волонтерӗсем эпир Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗн студенчӗсем. Пирӗн проектӑн ячӗ «Эпир те пулма пултаратпӑр». Вырӑсла каласан «Мы тоже можем быть». Кӑшӑллӑ вирус алхаснине шута илсе ҫамрӑк артистсем шкул ачисемпе интернет-платформа урлӑ эрнере икӗ хутчен ҫыхӑнаҫҫӗ. Малтанах хӑйсем пуканепе выляҫҫӗ, унтан ачасене валли те ӑсталӑх класӗ ирттереҫҫӗ. Ун вӑхӑтӗнче пуканесене мӗнле тӗрӗс тытмаллине вӗрентеҫҫӗ, хӑйсене те пӗр-пӗр юмахри сӑнара выляса пама ыйтаҫҫӗ. Проект вӗҫленсе пырать пулин те студентсем мӗн тунипе ҫырлахса ларасшӑн мар. Ыркӑмӑллӑх акцине малалла та аталантарасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Николай Скворцов. Ытти ҫулсенче ҫуркунне иртнӗ пулсан кӑҫал кӗркуннене хӑварнӑ. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери балет фестивалӗ иртнӗ шӑматкун уҫӑлчӗ. Кӑшӑллӑ вирус лару-тӑрӑвне шута илсе чикӗ леш енчи артистсем килеймӗҫ хальхинче, анчах кӑсӑкли вара унта чылай пулӗ. Фестиваль кашнинчех ҫӗнӗ ӗҫсемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут иртекен уяв Хуркайӑк ҫулӗпе пуҫланчӗ. Пӗрремӗш каҫах лартнӑ балета республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑларнӑ сцена ҫине. Чӑваш халапӗ юмахне тӗпе хурса ҫырнӑ, халӑх кӗввисемпе анлӑ усӑ курнӑ Александр Галкин композитор. Чӑвашри куракансемпе республика хӑнисем ӑна лайӑх пӗлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫулхи фестивальсенче те вӑл ҫӗнӗлӗхсемпе савӑнтарчӗ. Аттила чӑвашсен оперӑпа балет театрӗнчи чи лайӑх ӗҫсенчен пӗри шутланать. Хуркайӑк ҫулӗ те наци балетне ҫӗнӗ шая ҫӗклет. Ҫак фестивальте эпир хамӑр енчен премьера тӑратни тата та ытларах хавхалантарать. Мӗншӗн тесен ку, паллах, пирӗн балет малашлӑхӗ пуррине пӗлтерет. Пирӗн балет шайӗ ӳссе пынине пӗлтерет. Тата унсӑр пуҫне, паллах, ман шутпа, ҫакӑн пек премьерӑсем эпир тӑратни ҫамрӑксене туртӑнма, ҫак балет енне, культурине туртӑнма май парать. Ҫавӑнпа та, паллах, малалла та ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелесе пыма хамӑр умра пысӑк тӗллевсем лартатпӑр. 60 ҫулхи театрӑн кун-ҫулӗнче паллӑ пулӑмсем сахал мар. Тӗнче шайӗнчи фестивальсем ирттерме пултарни те ҫакна ҫирӗплетет. Театр артистсен ҫамрӑк ӑрӑвӗ пирки те манмасть. Мухтавлӑ сцена ӑстисемпе пӗрле Хуркайӑк ҫулӗнче те театрӑн балет студине ҫӳрекенсем пулчӗҫ. Пинеслупа унӑн савнийӗн хӗвелӗн туйӑмӗсене уҫӑмлатма вӗсем те самай пулӑшрӗҫ. Фестивалӗн иккӗмӗш кунӗнче те Дон Кихот балетпа киленес текенсем йышлӑ пулчӗҫ. Анчах лару-тӑрӑва шута илсе куракансен залне ҫурринчен ытла тултарма юрамасть. Ҫавна шута илсех чӗрӗ оркестр та пулмарӗ. Артистсем маларах ҫырса илнӗ кӗвӗпе ташларӗҫ. Мӗн тӑвӑн, ку та паянхи пурнӑҫ палли. Пурпӗрех артистсем те, куракансем те пӗр-пӗрне уяв кӑмӑлӗ парнелеме пултарчӗҫ. Фестиваль юпа уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яланхиллех гала-концертпа вӗҫленӗ. Сцена ҫинче Мускаври Кремль балетӗнчи, Питӗр хулинчи тата Бурят Республикинчи ӑстасем хутшӑнӗҫ. Кӑҫалхипе улттӑмӗш хут республикӑра ял кинофестивалӗ иртет. Хальхинче Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче пурӑнакансем «Обучение грамоте» илемлӗ фильм курса киленчӗҫ. На каникулы школьники получили задание в своих деревнях собирать сказки, предания, песни, пословицы, загадки, поговорки. Ял кинофестивалӗн программи пуян та кӑсӑклӑ. Кашни лапамрах Чӑваш кино патшалӑх киностудийӗн ӗҫченӗсем тӳлевсӗрех архивра упранакан, сайра тӗл пулакан фильмсене кӑтартаҫҫӗ. Картина пахалӑхӗ те, сасси те кинотеатртинчен кая мар. Кинофестивальте эпир кӑтартатпӑр документаллӑ картинӑсем, патшалӑх киностудинче сыхланса тӑраканнисем. Ҫавӑн пекех тата илемлӗ фильмсем те эпир кӑтартатпӑр. Паллах ӗнтӗ, кӑҫалхи кинофестиваль вӑл 75 ҫулхи Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа иртет тата ҫавӑн пекех 100 ҫул чӑваш автономи тултарнӑ ятпа. Вырӑнта пурӑнакансем фестивальпе кӑмӑллӑ. Пӗр хутчен ҫеҫ мар, кино кӑтартакансем куллен килсе ҫӳресен аван пулӗччӗ теҫҫӗ вӗсем. Ял кинофестивалӗ Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Патӑрьел, Куславкка тата Муркаш районӗсене ҫитрӗ. Елчӗк районӗнче пурӑнакансен халӗ пултарулӑхне аталантарма та, пушӑ вӑхӑтра пысӑк экран ҫинче илемлӗ фильмсем курма та май пур. Районти культура керменне тӗпрен юсанӑ. Ӗҫӗсене 5 уйӑхра вӗҫленӗ. Ҫӗнетнӗ культура вучахне Алексей Зотиковпа Юрий Марков хакларӗҫ. Культура ҫуртне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Районти культура керменӗ пулнӑ май вӑл нихӑҫан та пушӑ ларман. Яланах концертсем, ташӑ каҫӗсем, спектакльсем, пухусем ирттернӗ. Ҫур ӗмӗр ытла ларакан культура вучахӗ пӗчӗккӗн юхӑнса пынӑ. Кӑҫал ӑна тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ӗҫсене никӗсӗрнех пуҫланӑ, ӑна ҫирӗплетнӗ. Ҫуртӑн умне ҫӗнӗ материалсемпе туллатнӑ. Шӑтса пӗтнӗ тӑррине ҫӗнӗрен тимӗр витнӗ. Ӑш-чикне те самай ҫӗнетнӗ. Унта эпир отоплени, свет улӑштартӑмӑр, штукатурка пӗтӗм пӳлӗмсенче тата урайсене ҫӗнетрӗмӗр. Пушар пирки систерекен хатӗрсене те вырнаҫтарнӑ. Маччана сасӑсене ҫӑтакан материалсемпе витнӗ. Чӳречесенчен те ҫил вӗрмест текех. Ӗҫсен ытларах пайне «Культура наци проекчӗпе» пурнӑҫа кӗртнӗ. Пӗтӗмпе 20 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ 118-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн 627 пин тенкӗлӗх сцена тумтирӗ тата костюмсем илтӗмӗр. Ял халӑхӗ питӗ килӗштерсе, кӑмӑлласа пирӗн кружоксене ҫӳреҫҫӗ кунта. Ачасем шутсӑр ташлама юратакансем питӗ нумайӑн ҫӳреҫҫӗ, вӑтӑра яхӑн вӗсен шучӗ те. Непобедимые кружока ҫӳрекенсем, ҫавӑн пекех театр кружокне, Сириус кружока ҫӳрекенсем пирӗн питӗ пултаруллӑ ачасем нумай. Ҫавӑн пекех халӑх театрӗ, халӑх хорӗ пур пирӗн. Ҫӗнетнӗ культура вучахӗнче ӗҫлеме те аван халь. Ҫакна Сергей Баранов та ҫирӗплетет. Вӑл культура тытӑмӗнче 13-мӗш ҫул ӗҫлет. Юрлама юратни ҫамрӑка клуба ӗҫлеме илсе ҫитернӗ. Сасӑ, ҫутӑ, кӗвӗ аппаратурипе ӗҫлеме вӗренес тӗллевпе ятарлӑ пӗлӳ те илнӗ-мӗн. Халӗ илнӗ ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫлеме ҫӑмӑлрах палӑртать культура ӗҫченӗ. Сцена ҫинче, получается, колонкӑсем этот мӗн лайӑх. Звук мӗнле камала мясо илтӗнет, русла каласан. Хамӑр калан тӑрӑх мясо илтӗнет. А мясо вӑл пирӗншӗн питӗ лайӑх япала. Потому что зритель этот, мӗнсем, куракансем, вӗсем хаклаҫ. Вӗсем звука хаклаҫ, мӗнне хаклаҫ, этот, мӗнле илтӗнет. Вӑл живо юрлать-и-ха, плюсовка юрлать-и-ха, фонограмма веҫ паллӑ ҫакӑнта халь. Культура ҫуртне юсанӑ пулсан та ҫивӗч ыйтусем ҫапах та пур. Вӗсенчен пӗри – ҫамрӑк специалистсем ҫитменни. Ташӑ ӑсти те районӗпе пӗрре кӑна. Музыкантсем те ҫитмеҫҫӗ. Тивӗҫлӗ майсем туса пани ҫамрӑксене яла илӗртессе шанаҫҫӗ Елчӗксем. Малашне Чӑваш Республикинче ҫулсерен чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑвӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Чӑваш тӗррин кунне мӗнле ирттерме хатӗрленнине Чӑваш тӗррин музейӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш тӗррин кунне чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче паллӑ туни ахаль мар. Ҫак кун 1914 ҫулта Тутарстанри Якурккел ялӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫи Екатерина Ефремова ҫуралнӑ. Вӑл чӑваш тӗррине пухас, тӗпчес, аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Чӑваш тӗррин кунне уявлас ӗҫе культура тытӑмӗ кӑна мар, пурте хутшӑнӗҫ. Сӑмахран, пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерме палӑртнӑ. Эпир культура институтӗнче 26 ноябрьте хатӗрлетпӗр халь ҫав мӗнле каламалла лаборатори. Вӑл лабораторине хутшӑнӗҫ мастерсем, паха тӗрӗ ӗҫченӗсем, пирӗн сумлӑ ученӑйсем. Унсӑр пуҫсӑр, паллах, ҫамрӑксене пуҫтаратпӑр ҫав лабораторине вара пӗрле ӗҫлесе, пӗрле сӳтсе явса ҫав чӑваш тӗррине мӗнле республика шайӗнче анчах сыхласа хӑварса малалла аталантарас пирки шутлӑпӑр. Тата ҫамрӑксене мӗнле вӑл искусствӑна вӗрентес пирки. Чӑваш тӗрри кунне уявлас ӗҫ юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче пуҫланмалла. Чӑваш тӗррин музейӗнче «Эреш» фестиваль иртӗ. Вӑл 2 куна тӑсӑлӗ. Унта Чӑваш Енри кӑна мар, ытти регионти тӗрӗ ӑстисем те хутшӑнӗҫ. Пӗрремӗш кун ӑстасен марафонӗ пулӗ. 7 сехетре вӗсен тӗрлӗ кӗпе, тутӑр тӗрлесе капӑрлатмалла. Тепӗр ӑмӑртӑвӗ ку тӗрлӗрен кӗпе тумтир, тӗрлӗрен капӑрлӑхсем тӑвакансен хушшинчи конкурс. Вӗсем хӑйсен тунӑ япалисене кунта илсе килеҫҫӗ, вӗсем ҫинчен каласа параҫҫӗ те жюри вара вӗсен хушшинчен хӑшӗ чи тӗлӗнмелле е паян-ыран урама тӑхӑнса тухмалли япала тунисене паллӑ туса ҫӗнтерӳҫӗсене уйӑрӗҫ. Юпа уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчес тӗллевпе ҫавра сӗтел иртӗ. Чӑваш тӗррин кунӗ чӑннипех те халӑх уявӗ пулса тӑрасса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Республикӑри театрсем коронавирус чирне пула йӗркеленнӗ пысӑк тӑхтавӗ хыҫҫӑн черетлӗ сезон уҫрӗҫ. Спектакльсем кӑтартнипе танах артистсемпе режиссерсем пултарулӑх каҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вара Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗн тата чӑваш халӑх артисчӗн Валентина Ситовӑн пултарулӑхне килӗштерекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Театрсӑр пӗр кун та пурӑнма пултараймастӑп-ҫке. Сцена манӑн пурнӑҫ. Унти ӑпӑр-тапӑр, прожекторсен ҫути, куракан халӑх шавӗ, алӑ ҫупни, чечек парнелени. Ман яланах сцена ҫине тухас килнӗ. Халӗ те ҫак туйӑмпа пурӑнатӑп, тет Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗ Валентина Ситова. Ҫак туртӑм ӑна шкул пӗтерсен Мускаври Щепкин ячӗллӗ аслӑ театр училищине, унтан Чӑваш патшалӑх академи драма театрне илсе ҫитернӗ. Кунта 37 ҫул куллен сцена ҫине тухать вӑл. Чи лайӑх пахалӑх пулин те вӑл Валентина Петровнӑра чӑваш хӗрарӑмӗ. Сӑпай чӑваш хӗрарӑмӗ. Ҫавна палӑртма пултаратӑп. Ӗҫре енчен те интереслӗ роль пулсассӑн ниҫта кайса кӗреймесӗр хоть темелле пулсан та роль тумалла. Яланах ҫавӑн пек шутлатӑп, шутланӑ та сана шанса панӑ сӑнара мӗнле те пулин тумалла. Тумалла хӑв еннелле ҫавӑрса, режиссер пулӑшнипе. Урамра питӗ сӑнама юрататӑп. Халь акӑ паян ирхине килнӗ чухне шутларӑм, ҫул урлӑ, эп машинӑпа килеп те ҫул урлӑ пӗр карчӑк килет. Эп аякранах курап ӗнтӗ, вӑл зебра патне те ҫитмен. Эп чарӑнса тӑтӑм, кайран пӑхса тӑтӑм, мӗнле утса каҫнине. Халь мана 80 ҫулхи карчӑк рольне панӑ ӗнтӗ. Вот шутлап, мӗн илмелле-ха, мӗн илмелле-ха ҫав роль валли? Ҫавна май кашни ролӗ ыттисенчен раснарах, хӑйне евӗр пулса тухать. Ҫакӑ пысӑк ҫитӗнӳсем патне илсе ҫитернӗ те. Республикӑри чӗнтӗрлӗ. Чаршав конкурсран пуҫласа Раҫҫей патшалӑх премийӗн комиссийӗ таранах унӑн пултарулӑхне хакланӑ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ ятсене тивӗҫнӗ пулин те пултарулӑхри шыравран пӑрӑнмасть Валентина Петровна. Ҫамрӑк режиссерсен ӗҫӗсене те пысӑк хавхаланупа хутшӑнать. Партнер хӑй сӑмахӗсене манса кайни, сценарирен пӑрӑнса кӑшт улшӑнусем кӗртме тивет-и, Валентина Ситовӑра ҫухалса каймасӑр лару-тӑрӑва кура вылянине хаклаҫҫӗ ӗҫтешӗсем. Пурнӑҫра та ҫаплах-мӗн. Ҫирӗп кӑмӑлпа пурнӑҫ пӑтӑрмахӗсене айккинче хӑварса малалла утать. Вӑл сӑн-питрен анчах мар, вӑл тата чунӗпе питӗ ҫамрӑк. Вӑл нихӑҫан та пӗр вырӑнта тӑмасть. Ун яланах мӗн те пулин тумалла, малалла талпӑнмалла. Ӗҫтешӗсем, сӑнарӗсене хаклакансем юбилейпе ҫыхӑннӑ пултарулӑх каҫӗнче Валентина Ситовӑна «Авланатӑп эпӗ, авланатӑп» спектакльте Федулова ролӗнче курӗҫ. Яланхи пекех, пӗр вӑхӑт ун сӑнарӗпе пӗрле пурӑнӗҫ. Эрнекун Шупашкарти Иван Яковлев ячӗллӗ скверта тӑван халӑхӑмӑра ҫутта кӑларнӑ мухтавлӑ ентеше, пултаруллӑ вӗрентӳҫе, ӑсчаха асӑнса митинг ирттерчӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайнӑранпа юпа уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 90 ҫул ҫитрӗ. Вӑл канлӗхне Мускаври Ваганьково масарӗнче тупнӑ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекене, Библие чӑвашла куҫаракана сума суса пуҫ таймашкӑн тӗп хуламӑрти палӑк умне вун-вун ҫын пуҫтарӑнчӗ. Паянхи кун пирӗншӗн, Чӑваш Республикишӗн, кашни ҫыншӑн, ман шутпа, Чӑваш Республикинче пурӑнакансемшӗн кӑна мар, тата ытти тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсемшӗн питӗ паллӑ кун. Мӗншӗн тесен, паллах, Иван Яковлевич Яковлев хӑйӗн пурнӑҫӗпе, хӑйӗн шухӑшӗсемпе, хӑйӗн сӑмахӗпе пирӗн чӑвашлӑха, чӑвашлӑх историйӗнче питӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫын. Ҫавӑнпа та ваттисем калашле, пирӗн вӑй эпир унччен мӗн пулнине астунинче. Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалӗ ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парас тӗлӗшпе паян та пӗлтерӗшлӗ. Халал кӑмӑл-сипет пахалӑхӗсене, ӗҫе хисеплеме, тӑван сӑмаха юратма вӗрентет. Вӑл тунӑ ӗҫсем, вӑл пуҫласа янӑ ӗҫсем, эп шутлатӑп, ун халалӗнче кӑтартнӑ сӗнӳсем, паллах, пире аталанма пулӑшаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑксем патне каланӑ вӑл сӑмахсене. Мӗншӗн тесессӗн ҫутта тухнӑ чӑвашсем малалла аталанасси вӗренӳпе ҫыхӑннӑ. Паллах, пире ку педагогика университетӗнче ӗҫлекенсене Иван Яковлевич ячӗпе хисепленсе тӑракан университета малалла аталанма вӑй-хӑват парать. Мӗншӗн тесессӗн ӑру пуласлӑхӗ, ун шӑпи нумай килет ҫак халӑхсем ӑру хушшинчи ҫыхӑнуран. Ҫыхӑнӑва туса пыраканни, паллах, вӗренӳ системипе ҫыхӑннӑ. Иван Яковлев вӗрентӗвӗ вилӗмсӗр. Ун ячӗ вара халӑхӑмӑр асӗнче яланлӑхах пулӗ. Кунта нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Халӑх чунӗ унӑн чӗлхинче теҫҫӗ. Чӑвашсен 100 000 сӑмахне, 100 000 юррине, 100 000 тӗррине упраса аталантарасси паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫакна шута илсе республика шайӗнче тӑван чӗлхене пулӑшмалли программа хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче вара ЮНЕСКО сӗннипе 2 кунлӑх конференци ирттерчӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков та хутшӑнчӗ. Конференцие Чӑваш Енрен кӑна мар, унӑн тулашӗнчен те сахал мар ҫын килсе ҫитнӗ. Карели, Коми, Мари республикисенчен, Сахалин облаҫӗнчи, Питӗр, Мускав, Аслӑ Новгород хуласенчи тата Украинӑри ӑсчахсем хутшӑнчӗҫ. Пӗрисем Шупашкара ҫитнӗ, теприсем видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнчӗҫ калаҫӑва. Кашниех чӗлхене упраса хӑварас тесе ытларах ӗҫлемеллине калать. Пурте чӑваш чӗлхине упрас тата аталантарас программа пысӑк тӳпе хывассине шанать. Чӗлхене халӑха упраса хӑварас тесессӗн чи малтан кирлӗ япала вӑл наци политики кирлӗ. Патшалӑх шайӗнче туса тӑракан наци политики. Унта тӗп вырӑнта культура ыйтӑвӗсем тӑмалла. Мӗншӗн тесессӗн чӗлхе вӑл культурӑн пӗр пайӗ кӑна, вӑл чӗлхе этикетки кӑна, культурӑн этикетки. Халӑх чунне упраса хӑварас тесен чи малтанах халӑх культурине, традициллӗ культурине ламран лама куҫса пынӑ культурӑна упраса хӑвармалла. Унтан тата ҫав культурӑна сыпӑнтарса малалла ямалла. Ун валли вара вӗрентӳ проблеми тухса тӑрать. Евгений Майков Шупашкар районӗнчи Кӑшавӑшри вӑтам шкулта чӑваш чӗлхине вӗрентет. Юлашки вӑхӑтра тӑван чӗлхене уйӑрнӑ сехетсем чакни питӗ пӑшӑрхантарать вӗрентекене. Ашшӗ-амӑш заявлени ҫырать пулсассӑн, апла пулсассӑн вӗсене пирӗн услови туса памалла. Вӗсене сахалтан та 3 сехет вӗрентме, сехет уйӑрмалла. Пирӗн вӗт-ха шкулсем ҫавӑн пек ҫур сехет вӗрентекен шкулсем те пур. Юнашар шкулта ҫав предметпах, ҫав программӑпах 3 сехетпех вӗрентеҫҫӗ. Ачана эрнере ҫур сехет ҫеҫ вӗрентетпӗр пулсассӑн тӑван чӗлхепе калаҫма эпир хӑҫан вӗрентетпӗр? Тӑван чӗлхене ача садӗнче, шкулта кӑна мар, чи малтан ҫемьере вӗрентмелле. Енчен те чӑвашсемех кил-йышра вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулсан, ачисем тӑван чӗлхене ӑҫтан пӗлччӗр? Вӗсем чи малтанах чӗлхе патне мӗнле ҫине пӑхни ҫемьере йӗркеленет. Ҫакӑн пек тӗслӗх пулнӑччӗ ман тӗслӗхрен. Патӑрьелӗнчен, Патӑрьел шкулне пӗтернӗ хӗрача пачах та чӑвашла пӗлмест. Эп ӗнтӗ халь хӗрӳленсе кайса кӑна ыйтатӑп. Сан аҫу кам? Чӑваш. Аннӳ кам? Чӑваш. Эсӗ мӗншӗн чӑвашла пӗлместӗн тесе ятлатӑп. Вӑл тӗш-тӗшчӗ. А ман анне вырӑс чӗлхи вӗрентет шкулта терӗ. Вӑл вырӑсла каланӑ. Чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесен чи малтан пурин те ҫемьере чӑвашла калаҫмалла. Ку чи малтанах чӑваш интеллигенцине пырса тивет. Чӑваш чӗлхине упраса хӑвармалла тесе кӑшкӑраҫҫӗ, анчах та хӑйсен ачисене чӑвашла та вӗрентмеҫҫӗ. Ҫакнашкал шухӑш та час-час янӑрарӗ ӗҫлӗ тӗлпулура. Ачасем вӗренччӗр тесен, унта велосипед шутласа кӑлармалла мар, ун мӗн тумалли тахҫанах паллӑ, вӑл Тутарстаншӑн кӑна мар, Чӗмпӗршӗн те, Пушкӑртстаншӑн та, ыттисемшӗн те, Чӑваш Еншӗн те ҫавах ӗнтӗ вӑл. Методика пӗр. Чӑваш чӗлхи аталантӑр тесен ачасенче унпа калаҫмалла. Ун тупсӑмӗ питӗ ансат. Эпир хамӑр калаҫмастпӑр та ачасене калаҫтарасшӑн. Тӑван чӗлхене аталантарас ӗҫре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ те пысӑк ӗҫ тӑвать. Сенкер экранпа радиохумсем ҫинче сахал мар чӑвашла кӑларӑмсем тухаҫҫӗ. Сӑмахран, «Ҫӑлтӑрчӑксем», «Кил ӑшши», «Самана», «Ир пулсан», «Ҫичӗ юрӑ» тата ытти те. Палӑртмалла, Чӑваш наци радиовӗпе Тӑван радио республикӑн кашни хулипе ялӗнче тенӗ пекех итлеме пулать. Ҫак эрнере Чӑваш наци радионе тата Тӑван радио итлекенсен йышӗ ӳсрӗ. Ытлари кун юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк, Тӑвай, Муркаш тӑрӑхӗсенче радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Чӑваш наци радиовӗ 2009 ҫулта хута кайнӑ. Ун чухне радиохумсем саракан хатӗрсем республикипе те иккӗ кӑна пулнӑ. Вӗсем Ҫӗрпӳ хулипе Йӗпреҫре вырнаҫнӑ. Тӑван радиоканала вара малтанласа Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем кӑна итлеме пултарнӑ. Тӑван чӗлхепе хатӗрлекен кӑларӑмсене ытти районсемпе хуласенче пурӑнакансем те итлесшӗн пулнӑ. Вӗсем час-часах ыйтусемпе тухнӑ, ҫырусем ҫырнӑ, телефонпа шӑнкӑравланӑ. Ҫакна шута илсе 2019 ҫултанпа Чӑваш наци радиовӗпе Тӑван радиона республикипех сарас ӗҫе пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир тӗллевлӗн тума пуҫларӑмӑр. Кунта калас пулать, пирӗн республика ертӳҫисем те пирӗн ҫакна ӑнланчӗҫ. Пирӗн министерство ҫак ӗҫе туса пыма нумай пулӑшса пычӗ. Вара вот 2019 ҫулта эпир хамрӑн тӑван радиона республикӑна тата анлӑрах илсе ҫитертӗмӗр. Шӑмӑршӑ районӗнче, Патӑрьел районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Улатӑр районӗнче передатчиксем лартса ҫак районсенче тата ҫывӑхри районсенче пурӑнакансене тӑван радио программисене итлеме май туса патӑмӑр. Паянхи куна республикӑн 70% лаптӑкӗнче Чӑваш наци тата тӑван радиосене итлеме пулать. Ҫӗнӗ радиохумсем саракан хатӗрсем ӗҫлесе кайсан Чӑваш Енӗн 95%-не пирӗн радиохумӗсем хуплӗҫ. Елчӗк районӗнче тата ҫывӑхри ӗнтӗ Каҫал районӗ, Комсомольски районӗ, Патӑрьел районӗ кунта кӗрет. Наци радиовне ырантан пуҫласа 180-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Тӑвай районӗнче пурӑнакансем 98 310-мӗш хумсем ҫинче. Ку наци радиовӗ. Унтан Муркаш районӗнче пурӑнакансем Тӑван радиона 94 210-мӗш хумсем ҫинче итлеме пултараҫ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Нерядово ялӗнче тата тепӗр хатӗр ӗҫлесе каймалла. Кунта 94,5 FM хум ҫинче Тӑван радио янӑрама пуҫлӗ. Радио итле-итле наци телекуравӗ пирки те манса ан кайӑр. Тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.